Uma panyang that mantong mukadimah barô tijieum. Nyoe kalau habéh lom buka. Jadi nyang peureulée lôn peugah keuneulheueh lôn pingan na lôn tamong acara laén. Droeneuh mi abu neujaga bacut aneuk dara watée jak bék neubijak. Oma teungku, aneuk lôn tunangan ngon teungku. Neupike lé droe teungku. Hana LGM sajan geuh. AK-47 sajan teungku. Neukalon nyoe mija ija krông dalam meukilat barang. Maka jih adak keu teungku bék peuleueh. Neupike droe teungku hai, aci neukalon thô le aneuk ureueng teungku, ongkon teungku. Le aneuk teungku. Pakon siam manok sabe keunong watée malam jak khanduri. Maka adak beuteungku, beupeugah droe waled, abati, pulan pulen, ateueh nama jak cok aneuk droe jak mé, nyan bék neupatéh. Meunyoe droeneuh teungku, neutunangan aneuk lôn, bék cok-cok aneuk lôn, nyoe peureulée duek keunoe sapat ngon lôn. Iji ata nyan hana turi teungku-teungku. Sabab ibaroh kon teungku. Ya teuh teungku, ibaroh kon lé teungku. Imakong. Buka. Nyan lôn pingat beuh, meunyoe dumnan ka lôn pingat keu teungku han lôn bi peuleueh. Keu ureueng laén neupeuleueh. Ha, alhamdulillah. Ka, habéh nyan. Alèh nyan, salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian. Maka jih kupeugah lôn panyang, seiring bahu dan seayu langkah. Tapi nyan teutap lôn ko. Ilôn kon kuat keureuja keunoe. Modern kuat peuleueh po-po lé. Poh 12 kubeurangkat tapak ilôn, moto gob kurental sabat. Nyoe brat that teulak, oh, moto 250, 500 peugah yue bayeue. Ka. Sahabat Rasulullah le. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar. Le sahabat laén. Bak saboh uroe, trok Abi Jahal. Ho trok bak teumpat Nabi teungoh geuseumeubeuet. Rupanya di Abi Jahal dimé aneuk buah 12 droe. Geukalon lé sahabat Rasulullah nyang beunama Abdullah bin Mas'ud. Nyan pat geuceurita teungku dalam kitab Al-Madaris Syekh An-Nawawi Al-Bantani. Nyang geuceurita lam kitab nyan. Ikheun lé Abi Jahal, sigohlom ijak bak Nabi seumeubeuet. Kapeugah bak Muhammad, sampoe maté lôn jih han kupatéh. Nyan ban paléh Abu Jahal. Nyang jih peugah sampoe maté lôn han kupatéh. Bak saboh uroe teungoh geuseumeubeuet Nabi. Imé aneuk buah 12 droe. Ikheun lé Abu Jahal, awak droe keucok ék unta ilée, dong bak binéh jeundela, bék tamong-tamong u dalam. Bah lôn tamong u dalam. Geutamong treuk Abu Jahal u dalam. Kon Abu Lahab, Abu Jahal. Geukalon lé Abdullah bin Mas'ud, hôi jak peunyakét nyan. Rupanya Abu Jahal teungoh goyang-goyang keu Nabi. Teungoh goyang-goyang, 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 nyang takat ék leumo, nyang takat ék unta, takat-takat laju Rasulullah kalon. Tahe geuh Abdullah bin Mas'ud. Geukheun lé Abdullah bin Mas'ud, "Ya Allah, neubi ya Allah keukuatan keu lôn, lôn poh beumaté keudéh awaknyan." Watée geulakée keukuatan, hana keukuatan. Geukheun sigoe teuk, "Ya Allah, neubi ya Allah keukuatan keu lôn, lôn poh maté Abu Jahal nyan ngon aneuk buah awaknyan, aneuk buah nyan paléh that-that jak peukaru Nabi droe. Neubi ya Allah keukuatan keu lôn." Hana keukuatan cit. Geukheun sigoe teuk nyang keu lhée, "Ya Allah, neubi ya Allah keukuatan keu lôn, lôn poh mandum aneuk buah Abi Jahal beuseureuta Abi Jahal." Rupanya hana keukuatan cit. Ata nyoe na keukuatan meuri jih beureutoh bajée, ya. Han ék geupike lé Abdullah bin Mas'ud ho geujak, geujak bak Tuan Fatimah. Geuplueng bagah-bagah bak Tuan Fatimah, du, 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 geuplueng. "Tuan Fatimah." "Ada apa, Abdullah?" "Tuan Fatimah, bagah Tuan Fatimah. Awak Abi Jahal teungoh itakat-takat ék unta teuh ayah gata. Teungoh igoyang-goyang, teungoh geuseungbeut." Beungéh that Siti Fatimah, geusilak ija, geucok peuleupeuek keureuma. Geucok peuleupeuek keureuma bagah-bagah geuplueng dalam meuseujid nyan. Hana geupoh meupép-pép. Geuseurapa lé Siti Fatimah, "Abi Jahal paléh, kajak peukaru ayah lôn. Kha ngon ayah lôn, ngon ureuëng laén hana kateupat peukha-peukha droe geuh." Ka geuseurapa man saboh nyan, masa muda-muda Siti Fatimah. Rupanya Abu Jahal iwée. Nyang keujeuet kupeugah, awak Arab paleng ceukreueh, tapi ngon ureuëng inong talo. Até Abi Lahab, até Abi Jahal ka goe. Abdullah bin Mas'ud geukhém, mubé raya geukhém. "Teukhém lôn, ya Rasulullah. Bunoe lôn lakée keukuatan bak Allah, han geuteurimong doá lôn. Tapi tetok Siti Fatimah seurapa droe gadôh awaknyan. Teukhém lôn. Seudeh lôn, lôn lakée keukuatan han geubi lé Allah." Geukheun lé Rasulullah, "Doá gata Abdullah bin Mas'ud ka geuteurimong lé Allah." Nyan ka. Bak saboh kutika, teujadilah Prang Badar. Watée teujadi Prang Badar, bena macam bena sahabat-sahabat Rasulullah ka trok, ka abéh muprang. Trok teuh Abdullah bin Mas'ud di likot. Rupanya prang ka abéh. Rasulullah ka geuduek. Geutanyong lé Abdullah bin Mas'ud bak sahabat-sahabat nyang laén, "Hai, ka abéh prang?" "Ka." "Gata teulat that." "Nyan beutôi, beutôi ka abéh." Geujak teuk Abdullah bin Mas'ud bak Rasulullah, "Nyoe ya Rasulullah, prang ka abéh." Gohlom. "Eh hai, nyan nyang meumét-mét nyan, nyan urusan gata. Takalon kon na meumét-mét nan tom lam bak kayée nyan, na, nyan urusan gata." Preuk geugrob ateueh unta, ateueh guda lé Abdullah bin Mas'ud. Bam geugrob, cukôp gagah. Trung geupeulét, geupeulét, geutajoh lam geutak, tum, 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 pom, pom, geutak ka. Pom, pom, watée geutak rupana na Abi Jahal lam kawan nyan. Tum, geutak Abu Lahab. Ka capiek Abu Lahab jih plueng lé. Geucak, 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 tum, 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 geutak. Man 13 droe maté. Seunang that Abdullah bin Mas'ud. Geukheun bak Rasulullah lé geutak nyan, "Ya Rasulullah, man 12 droe aneuëk buah Abi Jahal, dan Abi Jahal maté bak jaroe lôn." Kon na teuingat bunoe watée kheun lé Rasulullah, "Abdullah bin Mas'ud, doá gata ka geuteurimong lé Allah Ta'ala, ho geubalah." Maka jih doá tanyoe kadangkala na nyang hana lé geutanyoe tateupeue ka geuteurimong. Maka sahabat Rasulullah mandum seutia, mandum jeuet keu sahabat. Kon lagée sahabat tanyoe. Meunyoe teungoh taék calék nyan le sahabat. Maka jih kon nyoe lôn peugah calék bacut. Kon na ladôm nyang model lôn pa kudukong droe, na meunan kheun. Tapi lôn han jeuet deuh. Kon na meunan ureuëng kheun. Lôn pa kon droe kudukong, tapi lôn han jeuet deuh. Nyan neuci pike keudroe. Kiban cara idukong droe, droe mantong han deuh. Na neupike nyan, kiban cara idukong tanyoe jih mantong han jeuet deuh. Meudroe hana deuh lagée jén. Kiban cara idukong tanyoe, maka calék beuteugoh-teugoh. Bék sampai talo pungo seumah tiang. Péng habéh tan jeuet keubuet. Iroe tan top calék bék neulakée péng. Beulillahi ta'ala top. Nyan hana meucé péng awak nyoe, beuteunang meuntang. Ka. Ka abéh. Nyoe baru penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik, kepada Abati, Abu, Walid, pimpinan-pimpinan dayah, gurée-gurée ulôn tuan mandum. Oi, ho neujak. Nyoe hana meulayi lom, inoe baru meulayi. Nyoe na toh nyan jeuet neugisa bak sot. Bék pura-pura aneuk. Kemudian kepada Yang Mulia gurée tanyoe mandum bunoe nyang ikeue nyoe nyang ka lheueh baca zikir, kepada Pak Geuchik Gampông Hagu, Keupada Teungku Haji Nazaruddin selaku caleg DPRK, tameudoa bak Allah beumeunang gobnyan. Kemudian kepada kepala pemuda, tuha peuet, tuha lapan, Teungku Mukim, Pak Camat, ini itu, wala ka itu, dum, tuha lapan, tuha 27, tuha 29, tuha 87, mamandum kabeh kepada kaum mi nyang meutuwah nyang berbahagia. Nyan baru lôn peugah haba. Hana treb lé. Hi teungoh jeuem treuk. Nyang lôn peugah saboh. Teubeutôi jih mombok. Nyang keumeunan tanyoe pidato meujan-jan hana tatuné sampai sijeuem. Nyang lôn peugah saboh sagai bak droe. Lheueh saboh nyoe na o keudeh. Geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa hayataka qabla mautika." Meunyoe prek bunoe. Na pernah kuak pidato, hana pakèk moto ngon Honda kujak. Meunyoe prek lheueh kuboh, teutôk keudeh khoh lôn lom. Rupanya nyoe tapidato, taék Honda, tapakèk meunyoe prek, meunyoe prek, ha berlaku lé tu teumpat. Ipeugah khoh dah, kau tunggu peue khoh meunyoe prek, ka lôn prek meunoe. Rupanya nyoe Honda tajak khoh di tanyoe. Maka jih kuak rental moto gob. Ka. Wa hayataka qabla mautika. Hai umat lôn, neukheun lé Rasulullah, jagalah hidupmu sebelum matimu. Nyang geupeuingat. Ingat. Kullu nafsin zaikatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Annal mauta haqqun. Bahwa sesungguhnya mati itu pasti. Meunyoe mati pasti, berarti tiada obat untuk diobati dan tiada tempat untuk lari. Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kamu berada, maut selalu mengikutimu, meskipun kamu berada di dalam tiang, di dalam benteng yang sangat kokoh sekalipun. Meunyoe meunan tacok keusimpulan meunoe. Keu maté bék yo. Sabat yo hana yo teutap maté. Meuseu, "Ya Allah, hai Tuhanku, meunyoe meunoe-meunoe lakoe, bah maté udeh keudeh lôn. Hebat lakoe, lagée lakoe leumo. Neupeumaté keudeh lôn lah." Até hana trok maté, ada doa maté, han maté. Tapi teungoh neusayang-sayang, teungoh neuhayang-hayang, teungoh neucinta-cinta lakoe neuh teungoh le péng, teungoh naék daun, teungoh itamong péng meugura-gura, maté. Neumeudoa panyang umu, tapi maté. Hana galak, maté. Meunyoe meunan, maté bék yo. Cuma neuteupeue saboh beuyo. Nyan. Lhée boh beuyo. Ma nyoe neupeugah laén saboh ata lôn peugah. Nyang geupeugah lé ulama lhée boh beuyo. Nyang geupeugah lôn saboh laén. Itanyoe setiap harta nyang tamita, Bu, Teungku, nyan kon ata itanyoe beuh. Idroeneuh mi setiap harta peue keudroe guru, peue ini, peue itu, pejabat, na harta, beuneuingat nyan kon ata droeneuh beuh. Contoh. Lôn meuseu kaya that. Rumoh meutingkat. Teumpat éh Alga. AC LG. Peurata 18 juta 500. Amdeh 19 juta 500 tu ibi bonus. Bantai guléng 500 saboh-saboh. Kaso warna merah sijuta lapan sipré nyan. Sipré warna merah sijuta lapan, warna hijau sijuta siteungoh, warna coklat sijuta peuet. Cukôp lagak. I dalam na TV lom. TV LG lipéh jeuet tipék bak bintéh. Kon lagée TV jameun payah peugöt rab ubé raya. Até éh nonton TV. Bak saboh malam, geukheun lé malaikat, "Basri beudôh." Pura-pura lôn. Soe na ureuëng sinoe nyang saban Basri bék meudaleh nyoe. Daud na inoe, Daud. Basri, Basri beudôh. Ho tabeudôh. Jak tawoe. Ho malaikat tao, ya, oh, bèk pura-pura hana tuho. Kujak treuk. Geucok lôn lé malaikat. Bacut-bacut geutarék nyawöng sot babah. Ikheun lé babah, "Ya malaikat, la sabila laka min jihatil fami." Tidak ada jalan bagimu menarik nyawa hamba ini daripada mulutnya. Kenapa? Pakon geukheun lé malaikat? Bahwa sesungguhnya mulut ini yang berzikir, Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah. Ini mulut yang berzikir. Tidak boleh. Rupanya malaikat geujak lapor bak Allah. "Ya Allah, si pulan i gampông Hagu lôn tarék nyawöng sot babah. Hai tem teubiet, ipeugah imeuzikir." Gét. Geukheun lé Allah, "Aqbid min jihatil ukhra." Kalau begitu, ambil sebelah yang lain. Meunyoe meunan hai malaikat lôn, cok nyawöng lé gata siblah rot laén. Geujak malaikat geucok nyawöng rot jaroe. Teubiet nyawöng, teubiet, teubiet. Ikheun lé nyawöng, "Malaikat, la sabila laka min jihatil yadi." Tidak ada jalan bagimu menarik nyawa hamba ini di pihak tangannya. Kenapa? Karena, wahai malaikat, jaroe nyoe nyang gusok ulée aneuk yatim. Jaroe nyoe nyang péh asam, jaroe nyoe nyang reuboh boh iték, jaroe nyoe nyang tagon bu, jaroe nyoe nyang bi makanan keupada aneuk yatim, jaroe nyoe nyang seudeukah keupada aneuk yatim. Geutaju malaikat keunoe siblah punyueng. Geutarék nyawöng. Ikheun lé punyueng, "Malaikat, la sabila laka min jihatil uzni." Tidak ada jalan bagimu menarik nyawa hamba ini daripada pihak telinganya. Kenapa? Karena telinga ini yang mendengar nasihat daripada alim-alim ulama. Karena nasihat nyoe, karena geulunyueng nyoe, punyueng nyoe nyang deungoe Quran, punyueng nyoe nyang deungoe zikir. Geutaju malaikat barot aki. Geutaju malaikat geucok nyawöng sot aki, ikheun lé aki, "Ya malaikat, la sabila laka min jihati rijli." Tidak ada tempat bagimu menarik nyawa hamba ini daripada pihak kakinya. Pakon? Karena gaki nyoe nyang sabe jak seumbahyang beurjamaah. Karena gaki nyoe sabe nyang jak meudoa. Karena gaki nyoe sabe nyang jak ikat tali silaturahim ngon silaturahmi. Geujak malaikat siblah rot mata. Geukheun lé mata, "Ya malaikat, la sabila laka min jihatil ain." Tidak ada jalan bagimu menarik nyawa hamba ini di pihak matanya. Kenapa? Karena mata ini yang melihat Al-Quran, mata ini yang melihat kalimat zikir, seperti yang kami baca tadi malam, la sabila laka min jihatil uzni, tidak ada jalan bagimu daripada mata. Malaikat geuplueng lom bak Allah Taala. Ya malaikat, bina jihat ka lôn tarék, nyang hana lôn tarék lôn sot punggong, haba hana jatah tarék sot punggong. Sot punggong kon teumpat teubiet nyawöng, teumpat teubiet ék. Geukheun lé Allah Taala, "Kalau begitu, aktub ismi ala kaffika." Kalau begitu, kata Allah, "Tulislah namaku pada telapak tanganmu, fayarahu, maka engkau perlihat akan dia." Geutuléh teuk nan Allah bak jaroe. Geupeuleumah teuk bak hamba nyang na icot hagu nyoe, meunasah hagu. Ikalon lah nan Allah lé hamba nyan. Teungoh ikalon deuh syeuruga, geutarek nyawöng bacut-bacut. "Yakhrujur ruhul mu'min minal jasadi kama yakhrujus sya'ru minal aji." Keluarlah roh orang tersebut seperti rambut yang ditarik di dalam ajin roti. Lagée geutanyoe tarek ruti meukeumat ngon ôk nami. Ôk ka na lam ruti teutarek ti, teubiet sawa bacut-bacut, bacut-bacut, maté. Ka maté pura-pura lôn. Tapi maté gét nyoe meunan. Watée maté lôn mi eu, Ureuëng inong lôn padub treb ék beurtahan. Ladôm cit barakon kadang keu meudoa maté. Padub treb ék beurtahan, teunyata beurtahan kadang 2 thon. Ka meukawen ngon gob. Rumoh lôn tingkat dua boh. Bunoe peuratah alga lôn bloe 18 juta 500. TV LG, meutipéh bak bintéh. Aléh nyan lom, AC, sipré, bantai 500 saboh bantai gulé. Bak saboh malam geupeuidin lé Allah Taala lôn jak woe u rumoh. Lôn dong bak pintoe lôn kalon. Ya Allah, kaso barakon nyang lôn éh nyan, 1 juta 800 ka éh gob. Ya Allah. Ya Allah, pingan nyang lôn pajoh bu barakon ka ipajoh lé gob. Ya Allah, bak giri na dua, na lôn pulai likot tibak. Boh-boh giri nyan pih mat lé gob. Ya Allah, habéh lôn. Hanco kamoe agam. Mandum icok lé gob. Maka jih beuteugoh-teugoh. Saboh. Ka saboh. Nyan maté kamoe agam. Nyoe pakon? Nyoe kon peugah kon beutôi-beutôi. Ai, nyoe pakon meunan? Hah? Nyoe. Inoe maté droeneuh inoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nibak uroe nyoe, sidroe hamba Allah nyang beunama Mariana binti Patkah ka peulikot donya peukeu akhirat. Pura-pura Mariana binti Patkah. Ban malam geukheun geujak malaikat, malam geujak malaikat. Mariana, kutupat kah? Hana pat kah lé, Mariana, kutupat kah? Beudôh Mariana. Ho tajak malaikat. Jak Mariana bak teumpat droe teuh. Geutanyoe Mariana asai bak tanoh, Mariana, meuwoe bak tanoh. Tuhan peuteungoh blang padang mahsyar. Asai bak tanoh, meuwoe bak tanoh. Tuhan peuteungoh blang padang mahsyar. Fatimah, Mariana, beudôh Mariana jak. Cok Mariana bok maté. Nyan Mariana waroe neuhayal keudroe laju. Bèk neuingat keu Mariana jih, keudroe neuhayal. Nyoe lôn, pura-pura nyan nyoe lôn nyang datang kuka maté. Rupanya mi droe na aneuk dua boh. Nyang namanya ureueng inong kok cukup sayang keu aneuk. Awak kamoe agam meuhan sayang that keu aneuk. Deb na sayang tanyoe agam matai yok-yok aneuk meunoe jaroe patah. Hai jaroe. Jameun jih gohlom kawen. Lôn mi, waboh aneuk ngon mak tuan, hantom kuayun aneuk meusigoe. Até bak keulhèe ka lôn pisah, kareuna ka lôn peugöt balèe lôn, ka lôn duek meuklèe. Iwayôn treuk aneuk. Hai kareuna ka sidroe teuka meuklèe. Até kuayun nyan kuweuek jaroe. Tang-tang reueh jaroe. Payah beuet talo. Hék that-that ureueng inong. Hai dah, nyoe keuhak kurasa, panyang. Beurajin kawen. Bèk tapeugah mangat-mangat, nyoe na matuan nyoe, keuchik beusayang ngon matuan bacut. Bèk ladôm modern teunak matuan. Teunak matuan hana tateumé hayun, tapi ka, hei, sabab ilôn mi kan, hana lôn rhah sapeue rumoh, dumpeue geupeubuet lé mak. Até lôn wak peunataran teutap lôn jok bajèe bak laundry. Keumah ka ku that-that jaroe, memang rab rhot jaroe. Lewat nyoe cit ka model laén lom, model jaga teungoh malam. Ikheun lé ma, lé ureueng inong sayang, lôn ka peudeh that mata, ka keuh lôn kupeudeh jih. MeuTikTok han teumeumaén lé. Nyan teumeumaén TikTok jadi gara-gara jaga teumanyong, ka keuh jaga-jaga. Aca, keu watèe malam. Tayue ayôn, aca lé dapat baca-baca jih. Rupanya cukup hék ureueng inong. Tanyoe barô 10 minèt geujok. Hana cara. Maka jih bak lôn rasa meunyoe andai kata geuyue hayôn ureuëng mulai bak phon lé geutanyoe, bak geutanyoe agam lé inong, sang maté nyan inong, aneuk miet. Eh! Nyang madah kheun, na ka éh? Aneuk miet bèk kalon. Gawat that hantom kukalon barokon. Biasa barokon geukheun lé mak, "Eh, neuk, bismikallahumma ahya wa amut." Nyoe uroe nyoe, na ka éh? Nyan bahasa. La ilaha illallah. La, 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 la. Aneuk miet bacot-bacot. Bacot-bacot. Nyan nyoe bak kamoe agam. Tapi nyan meunurot hana agam. Tapi kon nyan nyang peureulèe kupeugah. Nyoe meuhue-meuhue lom panyang. Maté Mariana, pura-pura ureuëng droeneuh hayang. Droeneuh na aneuk dua boh cukup sayang keu aneuk. Bahkan droeneuh hana eungkot neupeugah ka lheueh neupajoh bu. Neuk dara, neuk mak tanyoe, deumi keu aneuk mak droeneuh ka lheueh bu ka. Na neucok eungkot mak, na. Padahai hana geupajoh ngon eungkot, ngon meunyeue nyoe mak. Deumi keu aneuk geukeubah. Meuseu kadang mugreb tinggai eungkot, tinggai eungkot dua krek treuk. Aneuk geuh dua boh hana geupajoh keudroe. Leubeh-leubeh aneuk, aneuk geuh ka dara, hana geupajoh keudroe keubah keu aneuk. Nyan padahai droe ngon kuah tok geupajoh. Meunyoe tatanyong ka lheueh neupajoh bu mak geumeusulet keu aneuk. Teuma na neucok eungkot na, até geupeugah nyan dok weueh keu aneuk ureuëng chik. Tapi di aneuk keu ureuëng chik kulét pisang meuhareuga. Kulét pisang iboh yum. Iputang péng keu ureuëng chik. Mak, toh péng lôn baroesa moto ribèe. Peue aneuk, ya Allah, dan ku aneuk meunan. Anak haram katée. Nyan ban cukup seudeh teuingat mi, beutôi lôn nyoe hak lôn rasa. Keunoe teuikheun bak saboh jamok poma meulet-let, bak saboh peujeuet poma meujaga. Meunyoe seu-uem na poma nyang pot-pot, óh watée ugoe poma nyang buka. Nyoe seu-uem tapot, nyoe ugoe tabuka. Teuingat lôn ka upeurasa. Kasut bajée kadang sinyak seu-uem imong. Cukup seudeh mak geutanyoe. Teuma awak droe ka hana karasa ka peunyum dua droe teuh, tapi lôn peugah nyoe na ureuëng lagée nyan cukup lagak. Cukup weueh geutanyoe keu aneuk teuh. Meunyoe sakét bacut han teunang taduek. Deumi keu aneuk, tapi aneuk nyan singoh watée rayeuk tanyoe bacut sagai sakét, hai cupeue mé bak dokto. Talakée jak hai bijak ladôm. Sinan ureuëng chik rhot ié mata. Watée rhot ié mata nyan keuh, sinanlah jatoh durhaka geutanyoe keupada ureuëng chik. Watée ureuëng chik geumeuyue neuk kabi neuk péng 100 ribée kujak bloe ubat, hana tateujeuet kheun. Memang beutôi hana, tapi tateujeuet kheun hana. Thép rhot ié mata ureuëng chik, disinanlah durhaka geutanyoe. Maka lôn peugah bagi ureuëng-ureuëng nyang na ureuëng chik, apabila geulakée péng lé ureuëng chik, bék kheun hana. Jak mutang bak gob, "Abu, neupreh siat lôn jak cok." Padahai hana i rumoh. Nyan meunan nyang beutôi aneuk. Bék sampoe ban geulakée ureuëng chik neuk leubeh-leubeh kana lakoe teuh. Hai bi lé lakoe. Péng droe ka kajok, péng bi lé lakoe ka keubah. I lakoe pih bék meunan. Trok bak péng jeuet tham han bi-bi keumah, peue lakoe, lakoe budok. Lakoe gob, lakoe gobnyan. Bukai lé panyang that. Nyang ban weueh nyang peureulée tapeugah, teunyata tanyoe ka maté. Lakoe geutanyoe padub thon ék saba? Bah takheun sithon. Imeukawen lah lakoe geutanyoe ngon ureuëng laén. Pak Goh jeuem nyoe na beutôi nyoe. Peue po ka? Kalau hana ithen-then lé sampai maté lom. Oh, beutôi. Watée lé ureuëng inong nyan ka meuninggai, tinggai harta geuh. Gaji nyang barokon geukeubah-keubah, geukeubah-keubah, geubloe pot bungong. Barokon geuhareukat-hareukat geubloe bungong. Nyoe masa nyang ka lheueh na bungong bermacam-macam, na janda bolong, na macam-macam nan bungong. Na teuingat na musém bungong? Rata rumoh pot bungong. Inoe rata rumoh pukok, apa keu pot bungong ka meulungkop-lungkop dua, hana lagot lé. Ka meulungkop-lungkop. Hana lé bungong. Ma bungong janda tapula, timoh. Meulakoe tan. Bukai lé. Jadi bena ka geubloe yoh masa geuhareukat bacut-bacut nyang geujak u blang, geubloe nyoe, geubloe jih, mandum geubloe. Tapi hana beurharga geubloe nyan. Nyang beurharga that aneuëk geuhék that geupeulahé. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Di ureuëng agam watée meukawen laén. Ék dipeuéh aneuëk tanyoe sajan awaknyan. Ék tapeuéh tanyoe. Han kon? Hai peuéh. Masa ureuëng teungoh bulan madu ya peuéh aneuëk tanyoe? Jeulaih hai peuéh. Ban tawoe sigoe-goe manyét, sigoe-goe koi lakée idin manyét iwoe bak Allah. Ikheun bak Allah, "Ya Allah, neupeudin siat lôn woe rumoh." Geubri idin. Maka na ikheun bak lagu meunoe. Watée Izrail neutarek nyawöng, agam ngon inong meuteumeurasa. Makhluk Tuhan asai meunyawöng, hanjeuet han keunong, wahé syedara. Alah hai tuboh, ingat keu nyawöng, alah hai bungong, ingat keu mala. Óh maté tuboh bumoe teurimong, teuma di nyawöng malaikat ba. Dilakée idin nyawöng bak Tuhan, siat lôn tuan saweue anggota. Nyawöng pih idin pih geubri, nyawöng pih jiwoe, jidong hana tô jiôh lé dupa. Idin lupai kalon, nyan panyang ceurita beda peugah. Nyang peureulée tapeugah meunoe, neuwoe droeneuh. Ôm ban neukalon, ya Allah. Meudeh barokon lôn éh sampéng gobnyan. Inoe ka geupeuéh ureuëng laén. Tapi nyan hana that seudeh di tanyoe kon nyan peureulée. Meukli teukli teumai. Ban takalon aneuëk tanyoe bak dapu ka éh. Na seudeh di. Na seudeh neumoe. Bak dapu. Kon nyoe bak dapu tapeuéh? Eh, nyoe. Bak dapu geupeuéh. Nyan peureulée neuhayati. Peureulée neupiki-piki dan peureulée até neuéh neupiki-piki, nyoe peue kon lagée lôn peugah. Oh, Teungku, hana mungkin. Nyoe hana mungkin, beuneumeubeuet laju. Nyang peureulée lôn peugah, bak judul bunoe, "Wa hayataka qabla mautika", jagalah masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Berarti maté nyoe pasti, tiada obat untuk diobati, tiada tempat untuk kita lari. Lhée macam geuyue yo teuh sigohlom maté. Lhée macam geuyue yo sigohlom maté. Nyan abéh nyoe tahu. Al-awwalu, yang pertama, takut engkau watée gata maté bahwa ibadah gata gohlom geuteurimong lom lé Allah Taala. Bismillah. Nyan phon beuyo. Ibadah geutanyoe talakukan uroe malam, tapi hana geutueng lom, nyan beuyo. Teuma pakiban cara geutueng ibadah geutanyoe? Nyang peurtama, lé-lé watée geutanyoe taibadah beutaturi Tuhan. Wujud kidam baka nyan beuka taturi. Meunyoe lôn tanyong uroe nyoe meunoe, na Tuhan, na neuseuôt pat dali, na bumoe, na langét, ka jeuet. Kon na mukhalafatuhu lil hawadisi, Allah Ta'ala berbeda dengan ciptaannya. Allah Ta'ala lheueh geupeugah tanyoe han sama. Lah contoh lagée geutanyoe peugöt kueh. Tapeugöt kueh adée Kak Nah. Tatanyong bak Kak Nah, "Kak Nah, adée ngon droe na sama?" Jawaban Kak Nah, "Tidak, tidak sama." Tatanyong bak Cina, Cina, "Cang, cang, cang, cang." Kah teuka peugöt moto, ka peugöt meusén nyang ma, ka peugöt Yokomo, Cosmos, ini itu, na saban, cang, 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 lala, hana sama. Tatanyong bak toh, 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 teh, toh, teh, toh, neupéh seng, neupéh kayée, ini itu, neupeugöt rumoh, na saban rumoh ngon droe? Hana. Aci kalon pat sama? Hana, meubacut hana sama. Begitulah mukhalafatuhu lil hawadisi kira-kira. Allah Taala teugeupeugot tanyoe teutap han sama ngon droe geumeubacut. Meubulée, meubulée han sama. Beda. HP, ureuëng peugöt HP, na saban ngon HP? Hana. Nyan ka jeuet lah bacut pura-pura. Keumudian beujeuet tanyoe ileumé fiqah, barô geuteurimong ibadah teuh. Allahu Akbar, teuka seumbahyang. Lôn tanyong bacut, neujaweueb. Rukon seumbahyang na 13. Meunyoe taasi tumakninah, taasi ngon niet keuluwa daripada seumbahyang, na 18. Watée taseumbahyang, rupanya sigoe-goe bék takheun Rabbighfirli. Atawa bék takheun Allahu Akbar kabira. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai habéh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nyan na sah seumbahyang tanyoe? Na sah seumbahyang tanyoe hana takheun Allahu Akbaru kabira? Hah? Ka saboh. Nyan jawaban neuku bék ente hana meuholi. Rupanya paih taseumbahyang suboh. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Allahu Akbar. Hana takheun Allahummahdini. Amdi Allahummahdini fiman hadait, hana takheun. Na sah seumbahyang tanyoe? Na sah? Beuteuga, na sah? Kiban nyang beutôi? Na. Hana siap gampông lôn, na sah? Ka saboh. Rupanya sidroe ureuëng seumbahyang asar. Bak rakaat keudua meusaja han geuduek tahiyat awai. Geubeudôh laju keudeh bak rakaat keulhée. Na sah seumbahyang? Na sah? Han. Aci tunyok jaroe nyang han. Ék sah? Man padub boh ngon peugah, lhée boh contoh nyang takeubah nyan, ék sah? Ma kiban cara geutueng ibadah lé Allah Taala. Meukeujak maté, maté. Allahummahdini sunat ab'ad. Tahiyat awal sunat, meunyoe tinggai na sah seumbahyang? Sah, pakon sah? Kareuna nyan sunat. Allahu Akbaru kabira, peue rukon beuna, peue sunat? Sunat hai'ah. Jeuet takeubah peue han? Jeuet, tapi leubeh gét bék, nyan meunan ureuëng ka tueng seumbahyang. Meunyoe nyan hana jeuet, nyan ureuëng nyan hana jitueng seumbahyang lom. Tatanyong, "Bu, Bu, Bu. Meuseu Bu kon tanyoe watée taseumbahyang, watée tarukuk bék takheun subhana rabbil azimi bihamdi, subhana rabbil azimi bihamdi, bék takheun. Ék sah seumbahyang, Bu?" Oh, han sah nyan. Pakon? Hana jih ayat seumbahyang kheun mandum, wajéb kheun mandum. Han sah meunan. Ikatai meunan seumbahyang han sah. Nyan ibu nyan hana duek peuduek nyan. Nyan hana duek peuduek, nyan ibu nyan hana sah seumbahyang. Hai meuseumbahyang dari turi. Tapi ban tatanyong bak si ibu, "Bu, meuseu tanyoe Bu deungoe taseumbahyang kon?" Allahu Akbar. Ka lheueh taniet saja, Peureulée watée ka sat, tan arat, tan ain. Ha, lôn kheun meunoe, sajan lôn seumbahyang peureulée meugrib. Hana lôn kheun lhée rakaat meuhadab kiblat, tunai kareuna Allah Taala. Hana lôn kheun nyan, óh nan tok lôn kheun. Na sah niet lôn? Oh, nyan han sah. Hana takheun meuhadab kiblat kareuna Allah Taala. Jih beukareuna Allah Taala tanyoe. Nyan pih hana teupeue-teupeue bu nyan jih. Iji niet ateueh nama kareuna ka sat, tan arat, tan ain lhée macam ka sép. Sajan lôn seumbahyang peureulée meugrib. Lhée rakaat sunat kheun. Meuhadab kiblat sunat kheun. Tunai sunat kheun. Kareuna Allah Taala sunat kheun. Maka i gob hana panyang-panyang takbir. Allahu Akbar. Ha, seuleusai. Itanyoe, Allah. Hana itamong lom. Allahu Akbar. Trép. Ka geumbaca, sajan lôn seumbahyang peureulée meugrib lhée rakaat meuhadab kiblat lé kareuna Allah Taala bar. Meusigoe sabat, niet deungon takbir harôh muqtarinan, beumenyertai. Sidroe ibu tatanyong, "Bu, bu, bu, geutanyoe taseumbahyang takheun meunoe mantong bak seulaweuet, Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum." Wéh aju beudé. Nyan kiban seumbahyang nyan na sah? Sah. Pakon? Karena sikureueng-kureueng seulaweuet, Allahumma shalli ala Muhammad. Wa aqallu salam, assalamualaikum. Wa akmaluhu salam, assalamualaikum warahmatullah. Iji sikureueng-kureueng seulaweuet ka jeuet Allahumma shalli ala Muhammad. Sikureueng-kureueng saleuem, assalamualaikum. Pamit teubiet keuneuk, berarti seumbahyang tanyoe ka sah. Sabab ka tateupeue éh nan wajéb. Teuma nyang leubeh sempurna pakriban? Assalamualaikum warahmatullah, paleng uneun. Assalamualaikum warahmatullah. Kiban teuma nyang paleng sempurna seulaweuet? Lagée ka biasa. Teuma, itanyoe teutap tabaca lagée biasa, namun beutateupeue nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe, ini begini, itu begitu. Ini bapak, ini ibu. Nyang ka jeuet lam seumayang cuma imam boh hana le. Phon niet, dua Fatihah, lhée baca tahiyat, peuet baca seulaweuet, limong sa. Nyang laén meusaboh hana wajéb. Payah ka susah that. Meunyoe geupeuleueh wajéb, meusidroe han sah seumayang. Droe teuh lôn nyang peugah han sah. Meunyoe geupeuwajéb mandum, nyoe mi, limong boh sagai wajéb. Nyan ka paih. Meunyoe meunan, meunyoe nyan gohlom paih, sigohlom tanyoe maté, beuyo teuh, jak meurunoe. Jak bak teungku. Na beuet majlis inoe? Na weueh na teuh neujok péng keu teungku 5 ribée? Alhamdulillah. Nyoe hana weueh tamah 10 ribée deungoe. Teupeugah keu ghém, yo geuthat jih bak teubiet péng. Ata nyan neupike keu soe droeneuh? Keu droeneuh teungoh neupeugot rumoh dalam kuburan. Neupeugot rumoh lam kuburan, ata neujok. Ata geujok, ata neujok u gurée. Bék yo neuhan kaya teungku seumeubeuet. Na awak droeneuh jak 50 droe, 10-10 ribée, 500 ribée. 500 ribée breueh siaré, rukok saboh bungkôh, tinggai péng 30 ribée. Pajan teumé kaya teungku. Ladôm ureuëng cit harok that teungku beugasien. Honda beu Honda, bro. Até geuglot. Toh. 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 Nyan su Honda teungku meunan cukup galak. Neukhém bubé raya. Biduri meusaboh gampông. Teungku imum ka trok. Pat ka tanda Honda. Beuweueh. Sibeurangkasoe reueh weueh keu ureuëng além, niscaya Allah akan geubeutrön rahmat keupada ureuëng nyan. Beurati meulai singoh, beuet, geusunggoh, bèk pré. Lakoe bi idin inong jak beuet. Bèk droe keu tungang, inong-inong tungang gara-gara droe keu tungang. Dua boh teuk tahu. Nyang keudua, beuyo sigohlom maté, yaitu tobat geutanyoe gohlom geutueng. Geutanyoe nyang muda-muda na pernah talakukan dosa. Gata nyang dara-dara nyang muda-muda bèk lakukan dosa. Hék bak talakèe amphon. Maka sigohlom tanyoe tawoe bak Allah, nyawöng bak keurongkongan. Kiban cara tobat tanyoe beugeutueng. Teuma teungku pane geutueng tobat? Uroe nyoe tapeugah keu si A, singoh peugah keu si C. Duek meutumpôk-tumpôk, peue na kateupeue? Aneuk si pulan ka mumè. Bèk kapeugah-peugah sapat, bak awak kah tok dua na deungoe. Aneuk si po? Aneuk si pulan, si Mariana binti Bakah ka mumè. Bèk peugah-peugah bak gob, nyang kupeugah bak awak kah dua. Rupanya cupo nyan na ngon dua boh beureukat treuk. I ulôn dua boh beureukat he, na ngon saboh ceureugen treuk. Saboh treuk, saboh ceureugen, saboh kulah ngon. Man saboh gampông. Buka aéb gob. Nyan niscaya geubuka aéb droe lé Allah Taala. Geutueng tobat. Han. Uroe nyoe teumeudoa, "Ya Allah, neubi lakoe lôn peumudah raseuki." Singoh ban na raseuki lakoe tanyoe, peugah teuk bak gob, "Lakoe lôn keupala capli, boh capli, bibi boh piek imeuboh." Boh capli, bibi boh piek imeuboh. Boh capli, na bibi boh piek. Nyan ban lakoe lôn. Kon lagèe lakoe si Mariana. Boh labu pula, boh labu bibi boh piek, meubalek lakoe Mariana. Ka jak peugah-peugah keu lakoe gob. Geutueng tobat. Geuteurimong tobat. Ha. Maka meulayeue inoe, peunyakét nyang paleng rayeuk pada tuboh wanita adalah fitnah, ghibah, adu domba. Nyan nyang jai that. Maka meulayeue malam nyoe, bèk rugoe lôn kujak dari Laweueng. Cukôp bahagia keu malam nyoe meuteumé duek ateueh kurusi leupon na ié u sampoe, ié aqua lom, meunyeuk prét hantom lam seujarah. Meulayeue singoh, bèk sagai-sagai meulé meu-upat. Teungku hai kutheun. Nyoe hai neutheun, neujak bak meusén ceumeucop, neuyue renda. Pakon? Meunyoe upat nyan gohlom gadoh, peugah keu gob gohlom gadoh, iri keu gob gohlom gadoh, iri keu pat keuchik gohlom gadoh, pat keuchik geubloe Honda, tanyoe maté. Pat keuchik geubloe kokai, payah peunama ureueng lam gampông. Pat keuchik geubloe moto, 50 droe ureueng maté lam gampông. Kaka cit 200 boh, tinggai 150 boh. Pakon? Gara-gara keuchik geubloe moto. Geuteurimong tobat. Tek uroe, peue keuchik? Cipéng hana gét geubloe moto. Bèk lé geutanyoe barô. Meunyoe péng hana gét, geubloe moto. Meuseu geumé péng beukah bak keuchik, meuseu. Péng beukah, peubloe moto. Péng gét berarti. Tanyoe hana urusan gob péng gét ngon hana gét. Meuseu ban tajeuet DPR, nyan, ka jeuet pat nyan keu DPR. Tatanyoe peumeunang. Nyan ta korupsi, hana urusan. Gob korupsi, gob ceumeucue, tanyoe hana urusan. Meunyoe ta urusan gob, tanyoe tacap. Teuma pakri teungku kon tanyoe urusan. Na ureueng urusan peumimpin nanggroe. Agar tobat tanyoe beugeutueng, meunan cit ureueng agam, fitnah memfitnah tidak boleh. Leubeh-leubeh ukeue. Ukeue gampông nyoe na modern até piléh keuchik, até piléh DPR modern paké na. Hana. Jangan ada dusta antara kita berdua, Mariana. Na modern karu-karu nami na. Meuseu modern meunoe, meunyoe na tunangan, karena jih dukung partai nyoe, jih dukung partai jéh, tunangan nyoe dukung partai PKS. Aneuk inong, sot blah inong dukung partai PKS, sot blah agam dukung partai PA. Karena hana saban dukung, putohlah tunangan. Na sinoe? Hana, saboh hana. Ladôm barakon pageue rumoh teuha. Watée ka salah dukung, ka teutôp rot, ka modern-modern pageue na inoe. Meunyoe hana, meunyoe na singoh ka jeuet peupuléh bangai. Peubloe keudeh bangai nyang keu gob. Bék peulara bangai. Manok jeuet neupeulara, iték, kaméng, bangai bék neupeulara, han lagot. Bék paké-paké, top aju toh hai harok. Nyang peunteng bak gampông, bék paké-paké, tak selesai. Maka, apabila tanyoe peureulée beugeutôn tobat, bék singkuh-singkuh. Alah, keu bék fitnah memfitnah, bék menci beumenci, bék iri meuiri. Tapi beutateupeue lé tanyoe bersama, peurasaan nyan ada alon na. Kamoe agam watée meukalon inong gob lagak, ada beujeuet nyang beujeuet keu inong kamoe. Na. Di droeneuh agam, di droeneuh inong ban neukalon agam badan gét that, meusé brewok ka, biraya beudah, ada beujeuet nyang keu lakoe droe. Na. Nyoe meunan. Tapi taurot-urot, adak beurangkaban lagak badan, mangat teutap sama. Nyoe kan? Adak beurangkaban hayeue that ureueng inong lagak, mangat teutap sama, cuma bau sagai nyang berbeda. Nyan meunan tagusok dada. Ban takalon gob lam moto, biarlah dia beli mobil, dia juga sakit, dia juga mati, selesai. Meunyoe hana tapike keunan, tapike-pike gob, pajan cit tapike keudroe teuh. Ka, nyang terakhir, bék teulat that. Nyang terakhir, beuyo teuh sigohlom maté han tateumeukheun kalimah la ilaha illallah. Nyan beubiet tateumeukheun. Maka ureuëng droeneuh nyang ka tuha-tuha, umu nyang ka 70, bék lé lakée péng bak Allah Taala watée meudoá. Lhée peukara lakée. Ya Allah, neutueng ya Allah ibadah lôn nyang ka lôn peubuet barokon. Ya Allah, neuteurimong ya Allah taubat lôn. Ya Allah, neubi watée maté lôn ya Allah, beulôn teumeukheun kalimah la ilaha illallah. Nyan lhée peukara neulakée. Bacut lôn bi oleh-oleh bak lôn. Meunyoe peureulée beugét watée maté, neuhafai, "Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti." 25 goe siuroe simalam. Neubaca malam. "Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti." Ka jeuet? "Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti." 25 goe. Mi, tanyoe lam udeb, leubeh-leubeh tanyoe hana tarekat, beuna saboh amalan, tieb malam tabaca ata nyan, sampoe maté teuh, insya Allah, ata lôn baca nyan meunyoe jeuet neukheun hana peue-peue nyan neukheun, seulamat iman. Oh, Teungku, lôn han jeuet nyan, neukheun Qul Huwallahu Ahad tieb malam lhée goe. Oma Teungku teulalu nib, baca kureueng goe. Oma Teungku, ilôn kumeuseulaweuet mantong, silakan meuseulaweuet. Ilôn Teungku kumeuratéb, silakan meuratéb, tapi beurutin. Muphom rutin, bék na simalam nyang teulewatkan. Sampoe maté peubuet ata nyan laju. Lôn Teungku meuseulaweuet mantong, seulaweuet-seulaweuet keudroe. Oma Teungku, meuseu simalam kadang lôn na keuadaan nyang hana meuizinkan, kadang ho ka kujak, berarti takazan tu. Meuseu tanyoe nyang takheun Qul Huwallahu Ahad simalam sikureueng goe. Arti takaza keu malam keudua takheun 18 goe. Nyan mi nyang na bak lôn, nyoe jeuet neupakèk, neupakèk, Abu. Lôn peuingat sigoe treuk. Lam udeb geutanyoe mi, nyoe barokon hana, inoe lheueh nyoe neupeubuet. Lam udeb geutanyoe beuna saboh wirid, atau saboh doa, atau saboh tasbeh, atau saboh bacaan, nyang bacaan nyan toe tanyoe ngon Allah Taala, tieb malam tabaca, bék pri sampoe maté. Ka teuingat na? Nyan neubungkôh saboh. Mudah ha. Neukheun Qul Huwallahu Ahad keudroe sikureueng goe, tieb malam laju. Lhée goe tabaca Qul Huwallahu Ahad, lagée tapeutamat Quran sigoe. Tabaca sikureueng goe, lagée tapeutamat Quran lhée goe. Tameuseulaweuet, hayeue that-that. Neuseulaweuet simalam 80 goe keudroe neuh. Atau 10 goe, tapi bék neupeuputôh-putôh. Beusabe-sabe. Sampoe maté. Nyan peusan lôn saboh. Laén adak han patéh jeuet jih keudeh. Aneuk nyan na saboh treuk peusan nyang keudua bèk tuwoe. Ata lôn peugah bunoe neuingat beuh, sigohlom maté neuingat, neumeudoa, "Ya Allah Teungku, neutueng tobat lôn, neutueng ibadah lôn. Ya Allah Teungku, neubi watèe maté lôn beumeuteumeukeun kalimah la ilaha illallah." Leueng jaroe mi. Oh, bèk lé, ya. Tuwoe lôn bacut, ai, tuwoe lôn bacut. Meunyoe na kata-kata lôn nyang salah, neupeumeu'ah beuh. Ilôn bak droe ka paih that nyoe. Ilôn bak droe ku kulé paih nyoe. Kadang na awak droeneuh hana meukeunong, kadang gasa, kadang teuk na jahé, hana, nyoe refleks. Kadang pulan dan kadang pulen nyang kira-kira bak badan, bak pikeran droeneuh hana cocok. Neupeumeu'ah mi beuh. Abu beuh. Dan bèk tuwoe nyang teurakhir, lôn pat nyang meurumpok neutegur, meunyoe hana péng neulakèe péng. Tapi bèk leubeh bak 20 ribèe. Bèk sampai jai that lakèe han ék kubi. Nyoe nyang kupeugah kon gura-gura, tem deungoe meuri keu gura-gura. Tapi bèk deb noe cit, han ék tabi, deb noe mandum neujak. Meuseu sidroe keubeutulan ka abéh meunyoe hana teungku, teungku. Lôn kuturi droeneuh watèe neujak u gampông Hagu. Nyoe, peue na ka abéh meunyoe hana teungku neubi péng 10 ribèe. Lôn jok, insya Allah. Nyang hék teuh lôn hana kuturi lé awak droe, nyan nyang lucu. Halah hana peureulèe tapeugah nyan. Pokok jih neupeumeu'ah geurak jaroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولأستاذنا ولجيراننا ولقراباتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في الموت وبارك لنا في الحياة. اللهم عند انتهاء أجالنا بقولنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخل الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم مع الإيمان برحمتك يا مجيب السائلين. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا وسلم حاجاتنا وسلم دعاءنا وسلم المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه. الله صلى الله على النبي. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallim wa sallim ala Rasul. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sekian dan demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kejanggalan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.